none ni kubera iki leta yopanga ijanye nayo igapanga? Leta niyofata ayo mazu yayo ikaburiza gupanga zamaze guhera, canke hariho nk'inzu usanga ubona ati inzu nta service ishobora kuyikoreramo, birashika iya akaba ari ipangisha. Mugabe ikiboneka nuko hari amazu ya leta ipangishije y'amabiro kandi yokorerwamwo, mugabo leta nayo kandi ikacipanga, kandi ukaca usanga rero turiko turabiraba ku biharuro ugasanga yipanze kuri menshi mugabo nayo igapangisha kuri make. Ivyo rero nivyo tugomba dusanzwe turi mu urugendo novuga rusa n'urumaze imisi, twahereye mu mpapuro turaheza turabanza mu gihugu cose no mu bushikiranganje butandukanye, turaraba amazu ya leta, novuga amazu ya leta ari mu migwi, twashize mu migwi 4. Umugwi wa mbere n'amazu ya leta isanzwe ipanze kugira ikoreremo imirimo ya misi yose. Umugwi wa kabiri n'amazu ya leta nyene inayisanzwe ipangishije. Ku mugwi wa gatatu twaravye n'amazu ya leta twovuga bayabamwo canke bayakoreramwo mugabo atagupangisha ndetse atana kontra bafise. Umuce wa kane n'amazu ya leta ari ngaho atacari karakora. Rero tumaze kugira urutonde rw'izo nyubako zose za leta, twasanze ari urutonde runini kandi ndetse muri urwo rutonde twarigiyemo ibintu bitari bike, uko twarabonye ubwa mbere twabonye imice y'ayo mazu 4 atandukanye. Turabona kandi yuko nk'izipanzwe na leta ipangiye abikorera utwabo. Ikigwa twakuyemo nuko twasanze ziri ku mafaranga menshi cyane ugereranije nayo leta yo ipangishijeko nako murambabarira ipangishijeko. Ikindi twabonye nuko muri ico cigwa novuga gisa n'icigwa muri urwo rutonde twaronse, nuko hari amazu ya leta menshi ataco ariko arakora kandi wumva leta ipanze. Hakaba n'amazu menshi abantu babamwo novuga atabahera bariha kandi leta ipanze. Murumva rero intumbero kwari kubanza kuronka ivyo biharuro kugira turabe mbega twoheza dutunganya ibintu, twoheza tubitunganya neza gute kugira koko igihugu nikigume kihahombera canke kugira koko tubivyaza umusaruro. Rero cane mbere ndetse kiretse n'ivyo, ica kabiri murabona ko turi mu ntunganyo shasha y'igihugu, aho ama province yavuye ku 18 akaza kuri 5, amakomine akava ku 119 akaza ku 42. Nukuvuga uravye indongozi zose yabizo zo mu ma province no mu makomine ndetse nizo mu ministere, murazi ko n'ama ministere yo novuga yahinyanyuwe niyo yagumanye novuga ibikorwa vyayo vyinshi. Birasaba rero yuko dutunganya neza ibi vy'amazu aho abantu bashobora gukorera. Bwa mbere twaratunganije ivy'amategeko agenga ivyo bisata nayo ma province nayo makomine. Ubu dusa n'abari ku musozero mu vy'amategeko. Ubu murabona yuko turiko turashiraho inzego novuga nko mu makomine vyaraheze, inzego ubu nibaza ko zikwiye. Mu ma province nyinshi zirahari, haracasigaye ama direction provinciale y'ama ministère novuga sectoriel. Ku rwego rw'ubushikiranganje nago nyene hasigaye ubushikiranganje buke butarajamo inzego, uhereye muri ya structure yakogwa, uhereye kuri
cabinet du ministre, ukaza muri secrétariat permanent, ukaza mu responsable de programme, ukaza kuba responsable d'action, ukaza kuba directeur, ndetse ukaza no kuba chef de service, hamwe rero n'abakozi basanzwe baba bari mu ma service. Nivyo navyo nyene turiko turabirangiza. Rero birasaba rero yuko nkuko mwabivuze nyakubahwa Buramatari, yaba abantu abakozi ko baca bajana n'ibikoresho. Ibikoresho vuba turibaza muri ino ndwi turababwira uko muzoheza mukabitunganya. Ivy'amabiro yoyo twarababwiye ko mu bitunganya, twarababwiye yuko ama direction provinciale ashobora gukorera muri zirya ntara zigize intara shasha y'ubu zikazakera. Karonko ngaho Bujumbura hakabaho ama direction provinciale akorera ibubanza, hakaba n'ama direction provinciale akorera ngaha Bujumbura, hakaba n'ama direction provinciale akorera ashobora no gukorera no mu Isare, hakaba n'ama direction provinciale ashobora no gukorera mu Cibitoke. Umengo nizi nico kimwe n'amakomune. Amakomine arashobora gukorera mu mazu y'amakomine ya kera, navyo kandi nibishoboka. Kugira koko burya butunzi bwose twagize leta yashizemo ingufu ikubaka amazu menshi, ntibuhave bubura ico bukora. Ica kabiri ni ukugira kandi n'abene gihugu niyo bishika ugasanga umwe agiye kure, mugabo hagire nahaja hagufi. Umva bamwe boroherwe muri ibi, kumbura abandi baje kure muri ibi, mugabo bose bagire aho boroherwa naho kumbure bashobora kuja kure. Ivyo rero tumaze kubibona niho rero twaca tuvuga dutireka tugire intambuko ya kabiri. Iyi base de données yaya mazu ya leta ipangishije nayipanza, tureka dushike kuri tere imbere yuko dushobora kubona ingingo dushobora gufata. Imbere yuko dushobora gufata ingingo, aho twari mu Ruyigi ejo na Gitega twarabonye neza, kandi nibaza ko ni Bujumbura niko bimeze, twarabonye neza yuko amazu menshi arapanzwe kandi apanze ku mahera make. Yego mu Ruyigi umushikiranganje twari kumwe, usanga nk'iyi nzu ipanze 40,000. Iyi ngana nk'iyi sivyo, zimwe zo muri PPA, zimwe zo mu Cankuzo zo muri PPA. Yego hama akaba n'izatatu ziriko zirakora nka CDFC Igitega ni tout en quartier, niko no bivuga, n'amazari ngaha atacari karakora, mugabo Buramatari w'Igitega ugasanga waravuze hakorera, kandi n'amazu ya leta. Kandi turavye rosirigitirasiyo y'ubu ukwiri CDFC isa ni nto y'ubu nitahari. Umva ayo mazu ya leta rero bikasaba yuko acagira gute, aca akorerwamo n'amaserivisi ya leta kugira ashobore kuyavyaza umusaruro. Kuko hari ibintu mengo nko ngaha muri aya mazu ya Zeimet ni obu ya sivyo nyakubahwa mushikiranganje, ni obu umengo n'amazu ya ubuha, umengo s'amazu ya leta, umengo yindi ministeri ntiyo yakirako, umengo ntiyo yakoresha. Urumva rero ivyo nukubanza tukabibona yuko ikintu ni ca leta, kandi leta ni imwe. Aho leta igiriye utubazo muri iyi ministeri cyangwa muri iyi ministeri, iragenda muri iyi ministeri kabitora. Umva bica biza ni muri tuko turarabo iyi ntunganyo, burya biratahu kenshi biragora no byosaba ko tubitunganya neza, kuko ntitwovyo kumvikana ko leta ipanga ikongera igapangisha. Yari gupanga amazu yayo yabanje kuzura, sivyo none? Autorité de régulation maritime, we nabonye ufise ama etage upangishije, turaza kuhabona. Mugabo hariho n'abandi bapangishije, none ni kubera iki leta yopangishanya nayo igapanga?
leta niyo ufata ayo mazu yayo ikaburiza gupanga zamaze guhera canke hariho nk'inzu usanga ubona ati inzu nta service ishobora kuyikoreramo birashika iya akaba ari ipangisha mugabo ikiboneka nuko hari amazu ya leta ipangishije y'amabiro kandi yokorerwamo mugabo leta nayo kandi ikacipanga kandi ukaca usanga rero turiko turabiraba ku biharuro ugasanga yipanze kuri menshi mugabo nayo igapangisha kuri make. Je rero nivyo tugomba twavuze duzeka tuje ku rubuga kugira duce turaba ingingo twoheza tugafata tugatanga intumbero. Nivyo aho twari ruguru biratandukanye gatoyi no ngahi Bujumbura kuko ruguru abaramazu yo muri province ndetse ari affecté beaucoup plus kuri administration provinciale ya contrôle mugabo ngaha ayo tuza kuraba tugira travail yo muri Zeimet ayo mu novuga arabwa na ministre wa infrastructure turaza kuraba yo muri Kojeruko na Odeka ahirya cyane cyane bapangishije tuje kuraba nayo muri autorité maritime aéroportière bapangishije hamwe nayo muri education